ʻEiki, tokoni mai ke u ala fakahā mo fakaongo ki māmani ʻa siʻo fuʻu huafa. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kakunga. Ongo mālie ʻa e huafa ki he kakai mamahi. Mahuʻi ai ʻa e ilifia, ʻe tuku ai ʻa e tangi. Fanongo fiefia ki ai ʻa siʻi kau lotofoʻi. He ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. He angahala haʻisia ʻoku ne veteange. Tauʻatāina leva ia naʻe nofo hopoate. Tō ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ke fuʻu mafaʻa, ke u lava hano hākeakiʻi ʻa siʻo fuʻu huafa. ʻEiki māʻoniʻoni, Tuʻi toputapu, Tuʻi ʻo taimi, Tuʻi ʻo ʻitāniti. ʻOku mau punou atu ki he ʻAfiona, ke mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Ko Satai, Sihova, ʻEla ʻEloha ko e ʻAfiona. Ko koe ko e kamataʻanga, pea ko koe ko e ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa pea ko e ʻOmeka ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai ai pē ʻo taʻengata. ʻOku mau kau fakataha ke fakamoʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa, mo ia kotoa ʻoku ʻia kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, mo ia kotoa ʻoku ʻia kimautolu. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa e meʻaʻofa fuli pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau tukulolo kakato ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni, he fakamoʻoni ai pē ko e ʻOtua koe ʻoku māʻoniʻoni. Ko kimautolu ia ko e kau angahala. ʻOku tala he folofola naʻe tuituʻia kimautolu he manava ʻemau faʻē ko e meʻa angahala. Pea mau fotu he ʻao ʻo e ʻAfiona ko e kau angahala. Ka ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona he houa ko eni, ke vete atu ʻemau ngaahi angahala mo e ngaahi tōnounou kotoa pē, mo ʻemau ngaahi fehālaaki ki he ʻAfiona. Pea tuku muʻa e taʻataʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke fakamaʻa ai ʻemau ngaahi angahala. Pea vete ange homau pōpula, fai ai homau fakatauʻatāina, ke mau fotu he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻo mau hūlā atu pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ne tala ʻe he Saame, ko e ʻaho kuo ke hanga ʻo teu. Ko e ʻaho ʻo e mavava, ko e ʻaho ʻo e fiefia. Ko e ʻaho ʻemau ʻunuʻunu mai ki ʻapi fetuʻu pongipongi, ke ʻoita faiʻanga lotu kuo fai ʻa hono teu, ke fai ai ʻemau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he houa ko eni. ʻI heni ʻa e fuifui lupe ʻo Palasi, Lupe Pauʻu Tuita, pehē kia Fatafehi Lapaha Tuita. ʻI heni ʻa Tupou ʻAme pea pehē ki he houʻeiki. Mau kau fakataha ʻOtua pea mo kātoa e fetuʻu pongipongi, kātoa ki Pouono, Maʻataliuku, pea mo e kau matāpule. ʻI heni ʻa e tangataʻeiki palesiteni, Faifekau Isaia Faapuiaki Tatafu, ʻo kau fakataha ʻOtua mo e kau faifekau pea kau fakaʻolunga Tonga, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi heni. Ko eni ʻOtua ʻa e ongo tamaiki kuo fakahoko hona fāmili foʻou, kia Sitīveni, pea pehē foki ʻOtua kia Loise Kastina Maʻapapālangi. Fakafetaʻi ai homau laumālie ki he ʻAfiona, he tuʻunga ʻemau fakatahataha mai, koeʻuhi pē ke mau omi ʻo feʻiloaki pea mo e ʻAfiona, ke mau omi ʻo fanongo ki hoʻo folofola. He taimi tatau pē ʻoku mau kau fakataha he ʻuluaki Sāpate ʻa e ongo tamaiki mali ko eni. Mau fakamālō ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni ʻOtua, mau hūfia atu ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, pehē ki he Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea mo hona fale, mo e houʻeiki ʻo Tonga, ʻe tāpuaki ʻe he ʻAfiona. ʻIa fakamonūʻia kau ʻeiki he meʻa kotoa pē. Palēmia ʻOtua pea mo e Tonga kotoa pē ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tuku atu pē ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ka ko ha fonua naʻe tuku ki langi ke maluʻi pē mei he ʻAfiona, pea tokangaekina ʻe he ʻAfiona, pea pukepuke ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻi homau loto he mau fakafetaʻi mo fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo lea pea ke tauhi ki hoʻo palōmesi. ʻIkai tuku hoʻo hanga ʻo tokangaekina homau kiʻi fonua. Pea ʻoku mau fiefia mo fakafetaʻi mo fakamālō lahi pē ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mau lotu ai pē ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. Tāpuaki mai Talaʻeiki Palesiteni. Mo e fakakoloa kuo teu ʻi hono laumālie ka ko e folofola mo e ʻaho ko eni. ʻE fuifui lupe ko eni ʻo Palasi, ʻoku mau kau fakataha. Pea mo e houʻeiki pea mo e kāinga kotoa pē, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona. Ko ʻemau ʻunuʻunu mai, ke mau haʻu pē ke fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku tonu pē ia. Ko e meʻa pē ke mau fanongo ki ai, ko hoʻo folofola pē. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona he houa ko eni, tāpuaki mo tāpuaki mai. Pehē ki he ongo tamaiki mali, Steven, pea pehē kia Kastina. Pea tāpuaki mai ʻOtua ongo fāmili. Faifekau Patilisi Mapapālangi mo Kalo pea mo e fāmili. Toketā Maea Kafa pea Hoika Silipa pea mo e fāmili. Mau ʻoatu kotoa pē ki he ʻAfiona he houa ko eni. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. Ko eni ʻOtua ʻa e feohi kuo mau fakahoko he ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu ki he ʻAfiona. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻo e ʻAfiona ke fai homau tataki, fai homau fakanofonofo. ʻE folofola ʻa e ʻAfiona he ʻaho ko eni ʻOtua. ʻE hoko ia ko e lelei, ke ngata pē ki he ongo tamaiki mali, ke fuifui lupe ko ia ʻo Palasi, pea pehē kia kimautolu kotoa pē ʻOtua Māfimafi. He ko e lelei pē ʻa e ʻAfiona, pea ko e lelei pē hoʻo folofola, pea ko e moʻoni pē ia, pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau tuku atu he houa ko eni ʻa e feohiʻanga ʻOtua ʻo e ʻaho ko eni, ke kei lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. Fai eni ʻemau lotu ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻA e ʻOtua naʻe tuku ki ai hotau kiʻi fonua ʻi he ʻuluaki fā. Pea mo hono Laumālie Lelei, ne fakamalumalu ʻi he feohi māʻoniʻoni ʻoku tau fai ʻi he ʻaho tapu ko eni. Fakatapu kia ʻEiki Lupe Pauʻu Tuita, kae pehē kia ʻEiki Fatafehi Olapaha Tuita. Fakatapu atu kia Tupou ʻAhomeʻe Tuita Faupula, pea mo houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻa e Kalauni, Toketā Viliami Lātū pea mo hono hoa. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Siasi Tutaukolo ʻia Kalaisi, Faifekau Isaia Fāpuiaki Tatafu, kae pehē ki he tangataʻeiki Faifekau Sea Vahefonua, mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu sino hā mai ʻo e ʻOtua, ka ko hono siasi, mo e fua ʻo e fatongia fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Kole au ke fakatapu ki he kaungā maheni, mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e ongo meʻa ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Fakatapu makehe fale foʻou kuo fokotuʻu, Sitiveni Mapapālangi, kae pehē kia Loise Pakola Mapapālangi. Tapu atu ki he ongo fau. Hangē ko e lotu naʻa mou meʻa ki ai, ʻaho eni, kuo fakatapui ʻe he ʻOtua ke tau kau he fiefia pea mo hono maʻalali. Kuo fakatahatahaʻi mai ai kitautolu, ʻa e ongo fāmili, ʻo tau taha pē he ʻaho ko eni, ʻi he huafa hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kole atu kātoa ki Fetuʻu Pongipongi. Ko e fakatapu ē kuo fai. Ka ko e kole atu ki ho pangai he faingamālie ko eni, koeʻuhi kae fakakakato ai pē ʻa e fatongia malanga ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo Sitiveni, pea pehē kia Loise. Mālō ʻaupito, ka tau foki ʻetau polokalama. Ko e lēsoni ʻe lau ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Palōfita ko ʻAisea, 63 e vahe. Te u kamata lau atu pea mei he ʻuluaki ki he 9 e konga. ʻAisea 63, ʻuluaki ki he 9, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ko hai ena ʻoku haʻu mei ʻĪtomi, ʻoku haʻu mo e kofu pani kulokula mei Pōsila, ʻa ena ʻoku langilangiʻia hono kofu? ʻIo, fakamolemole. 53, ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻuluaki ki he 9. Ko hai kuo ne tui ki heʻetau ongoongo, pea naʻe tatala kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? He naʻa ne tupu tonu ʻi hono ʻao, kae hangē ha lito pē, ʻio, hangē ha huli mei he kelekele kakā. Naʻe ʻikai hano sino lelei pe toulekeleka, pea naʻa ke sio ki ai ha taha, ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. Ko e tokotaha taʻetokaʻi mo ʻeʻehi mei ai ʻa e kakai, ko e tangata falengamamahi, pea maheni mo e mahaki. Pea hangē ha taha ʻoku hanga kehe mei ai ʻa e kakai, naʻe pehē hono taʻetokaʻi, mo hono taʻemahuʻingaʻia kiate kinautolu. ʻA, ko e ngaahi mahaki ʻatautolu naʻe fua ʻe he tokotaha ko ia, Pea ko ʻetau ngaahi mamahi naʻe hilifaki kiate ia. Kae lau ʻe kitautolu ko e mala, ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo ngaohikovia. ʻOsi, naʻe fai hono hokaʻi koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu. Naʻe tuki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia, naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino, pea ko hono ngaahi tā ko hotau faitoʻo ia. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi, kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Naʻe ngaohikovia ia, ka tuku pē ia ke fai hono fakavaivaiʻi. ʻO ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga, hangē ha lami ʻoku taki atu ke tāmateʻi. Pea hangē ʻoku longo ha sipi toutama ʻi he nima ʻo e kakai ʻoku kosi ia. Naʻe pehē ʻa e taʻemafaʻa hono fofonga. Ko e fakatanga mo e fakamaau naʻe ʻave ai ia. Pea ko e meʻa ki hono toʻutangata, ko hai naʻe fakakaukau ʻo pehē, kuo tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, ʻo tō ki ai ʻa e tautea, ko e hia ʻa hoku kakai. Pea naʻe tuʻutuʻuni hono tanuʻanga mo e kau halaia, kae hili ʻene fuʻufuʻunga mate, naʻe tuʻutuʻuni ke ne ʻi ha koloaʻia. Koeʻuhi ko e ʻikai te ne fai ha fakamālohi, pea naʻe ʻikai ha kākā ʻi hono fofonga. ʻĒmeni. Kole pē ke hiva, fai haʻatau hiva fakavahelesoni. Mālō. Ko e lēsoni, pe ko e folofola hono ua, ʻe lau maʻatautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku hā ia ʻi he Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione, 3 ʻo e vahe, 14 ʻo e veesi ki hono 21. Sione vahe 3, veesi 14 ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hangē naʻe hiki ki ʻolunga ʻe Mōsese ʻa e ngata ʻi he toafa, pehē foki, kuo pau ke hiki ki ʻolunga ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He talaʻehai naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻAlo ki māmani, ke fakamāua ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakamaau ia. Ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamāua ia. Koeʻuhi, ko e ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Pea ko eni ia ʻa e fakamaau, kuo hoko mai ʻa e maama ki māmani, pea ʻofa ʻa e kakai ki he poʻuli, ʻo ʻikai ki he maama, he ko ʻenau ngaahi ngāue naʻe kovi. He ʻilonga ʻa ia ʻoku ngāue kovi, ʻoku ne fehiʻa ki he maama, pea ʻoku ʻikai te ne haʻu ki he maama, naʻa ʻilo ange ʻene ngaahi ngāue. Ka ko ia ʻoku ne feia ʻa e moʻoni, ʻoku ne haʻu ki he maama, koeʻuhi ke eʻa ʻene ngaahi ngāue, he kuo fai ia ʻi he ʻOtua. ʻĒmeni. Fakamolemole ki he punake 249, pea tānaki mai ʻetau meʻaʻofa. Ke tau lotu ʻo tāpuakiʻi ʻa e ʻofa ni. ʻE Tamai, ʻoku mau tukulolo kakato ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Mau fakamoʻoni ʻoku ʻafio heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi atu homau laumālie, kuo mau loloto monūʻia ʻi he foaki naʻe fai ʻe Hoʻo ʻAfio ʻaki ʻa e kotoa ʻo loto ʻitāniti na. Ko e foaki ho ʻAlo ke pekia, koeʻuhi ke mau moʻui ai. Ko eni ʻa e foaki kuo tānaki ʻe ho kāinga pea mo e siasi. Mau hanga ki he ʻAfiona, toʻo pē pea mei he ʻaiʻanga meʻa ʻo e masiva. Mau lotu ke ke tāpuaki e ʻofa kuo tuku, hapai ho kau sevāniti, tuku ke mau ngāue ʻaonga ʻaki ia, koeʻuhi ke langa ʻaki ho sino hā mai ko e siasi ʻi lalo ni. Tāpuaki mo ke tāpuaki mai ho kau sevāniti, pea mo e ʻofa kuo tuku. Hoko atu ai pē, ʻe ʻOtua, ke nau toutai tangata, koeʻuhi ko e puleʻanga ʻo Hoʻo ʻAfio. Mau kole kotoa eni huafa ho ʻAlo ko Kalaisi Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi hono ua te tau toe hiva ai. Kole pē ke mou meʻa hake ke tau hiva. 114 ʻo e himi. 114 ʻo e himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, pea kalanga e ikina ko e maʻaʻanga ia, pea ʻataʻataʻaina ki māmani kotoa pē. Pea u hopo ʻi he tui ki he moana ko eni. Ko ʻeku mālōlōʻanga mo e ʻamanaki lelei, mo e fiefiaʻanga ʻoku ou ʻilo ʻi heni. tauʻi au ʻe heli, pea u hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku fakamoʻui. Pea te u ongoʻi leva ʻoku ne taukapoʻi au. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Tapu ki he ʻafio ʻoku fai ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Ki ha taha ia tālaʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te ne liʻaki kitautolu. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa moʻoni, mo ʻene fakaʻamu pē ke kei takitaki tonu pē kitautolu, koeʻuhi ko hono finangalo ke tau iku ange ki he ʻapi ko ē ʻoku ne teuteu. Pea neongo pe ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai, ko ʻene fakaʻamu pē, hangē ko e ʻaho ni. Fakatapu atu ki he houʻeiki, ʻEiki Lupe Pauʻu Tuita, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Minisitā, pea ʻoku ou fakatapu atu ki he kiʻi fāmili foʻou, fakafiefiaʻi kitautolu heʻetau fakatahataha mai ki heni. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi koeʻuhi ko ʻetau aʻu mai ki he Sāpate ko eni, hangē ko ʻetau fanongo ki ai, ko hona ʻuluaki Sāpate eni. Pea ʻoku tau ʻi heni, ke tau hangē pē ko ia ko ʻetau tala ʻi he ʻaho naʻe fakahoko ai hona kiʻi fāmili. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke tau kau fakataha pē ʻi he fakamahuʻingaʻi e ʻaho ni, ʻosi pea tau mātuku. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi aofaki, kae ʻatā kiate au ke u fai pē hoku fatongia kuo tuku kiate au ʻi he ʻaho ko eni, he tokoni ʻa e ʻEiki ke fakakakato mo fakaaʻuaʻu ʻe Steven kae ʻumaʻā Loise ʻi he ʻaho ko eni. Kae pē toe liliu. Hangē pē ko ʻetau tala ko ia naʻe fakahoko ʻi hono fakakakato ʻa e fāmili foʻou ʻoku tau fakatahataha ai heni, fou mai ʻiate kimoua. Heʻikai pē toe liliu ʻa e tokotaha naʻe teuteu ke fakapapauʻi ʻoku makatuʻunga ki ai ʻetau meʻa kotoa pē. Neongo naʻe fakatefito he faʻu fāmili fakaʻatā fakafou mai ʻiate kimoua, ʻe kei tatau ai pē. Pea ko e ʻaho ni, mau toe fakatahataha mai ke toe fakamanatu pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, he ko e tolongaʻanga ia e fāmili ʻi he ʻamanaki mo hokohoko atu. ʻIkai pē toe ʻi ai ha meʻa ia. Kae kehe, lēsoni naʻe lau ʻi ʻAisea 53. Maheni ʻaupito pē ia mo kitautolu ʻa e veesi. ʻAisea 53, pea ko e veesi 6. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Tō atu, fakafetaʻi. ʻIkai ko ha meʻa ia naʻe lotuʻi ha taha. Pe ngāue, foʻi kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa fai kiate kitautolu. Sio mai ki he mate. Pea ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko hono fakalave kiate ia. Naʻe ʻikai ke faingofua hono fakalave kitautolu ʻe he ʻOtua kiate ia. Tau ʻilo pē ʻe tautolu, ʻū taimi mahuʻinga naʻa tau fakamanatu mai. Founga ʻene fakalave kitautolu ke tau maʻu faingamālie ai ke moʻui. Pau ke mate. Pea ko ʻetau nofo ko ē ʻo fakalaulauloto ki ai, ʻoku tau kau fakataha pē fiefia, ko e meʻa ko e ʻofa moʻoni. Kae kehe, kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi, kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia, ʻa e angahala, ʻa e kovi ʻatautolu kotoa pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Kalētia vahe 2 veesi 20. Fakamolemole, ko koe ʻoku ke maʻu tau lau fakataha, veesi maheni eni mo tautolu. Ke tau lau. Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Fanongo ki he fakalave naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Sione vahe 3 veesi 16. Kātaki ka tau toe kau fakataha pē hono fakamanatu kia Sitīveni pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Loisi, ʻa e mahuʻinga. ʻO e ʻofa. Fai ʻe he ʻOtua ki homo kiʻi fāmili. Sione vahe 3 veesi 16. Ke tau lau. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taʻane fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko e kaveinga, ko e ikuna ʻo e kolosi. Fakafetaʻi lahi. Pea ko e kiʻi kaveinga poupou, ke tānaki atu pē ki he kaveinga mahuʻinga tau fanongo ki ai. Taha pē ʻuhinga, pea mo e kaveinga naʻe ʻuhinga ai hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ki he māmani ko eni. Taha pē. Ke pekia, ke ʻoua te tau ʻauha, ka tau maʻu e moʻui taʻengata. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai he veesi ʻuluaki. Faʻahinga fakalave ʻoku fai ʻe he ʻOtua kae ʻikai ke lava ha taha ʻi māmani ko eni. Naʻe fanauʻi mai e tangata ki māmani, naʻa ku lave pē ki ai he mali, angahala. Tatau pē ia pe ko hai, pe ko hai tuʻunga. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha fanauʻi mai ki māmani ko eni ʻoku māʻoniʻoni, pe haohaoa. Talu ʻa e hoko mai ʻa e fuʻu siana fakalilifu ʻo ne fai e maumau. Hū holo ʻi he māmani ko eni ko e kumi kakai. Ko e fuʻu ʻāngelo hinga. Toe pē ʻOtua. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke lava ko ʻene feinga ke tuʻu hono loto ke hangē ko e ʻOtua, pe hoko ia ko e ʻOtua. Fie tatau. Ko e foʻi palopalema ia pea ʻoku ou tui, ʻalu pē taimi mo e kaukaua ʻene faʻahinga maumau ko ē ʻoku fai. Mate ai e tokolahi he fie tatau, ʻikai ke fiemālie he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻOku tau ʻilo pē ʻe tautolu heʻetau fononga, ʻoku ʻikai pē toe loi ia. Pea ʻoku hoko ai e meʻa ko e fetaufehiʻaʻaki, vāvākovi. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi fakamatala nounou pē ka fuʻu ʻaonga ʻaupito ki homo kiʻi fāmili. ʻIlo pē Sitīveni ho tuʻunga. Fakafetaʻi kuo aʻu ki ha ʻaho kuo ke hoko ko e ʻulu ki homo kiʻi fāmili. Pea ko e ʻulu ke nofo maʻu he makatuʻunga. Kae hā, ka ke hoko ko e ʻulu lelei ki homo kiʻi fāmili. Tō atu, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea hangē ko ena ʻoku lave ki ai he lēsoni naʻa mo lau. Ko e fatongia ʻo fai ho uaifi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Ko ʻetau talanoa ko eni Sitīveni, kuo ke laka ki he lakanga mahuʻinga. Pea te tau tutuku tautolu. ʻE fēfē hoʻo hoko atu? Mahuʻinga ke maʻu e kiʻi foʻi fekau nounou ka ko hono kakano ko e fakatupu melino, Lelei kotoa pē. Finangalo e ʻOtua ke fokotuʻutuʻu ki ai homo kiʻi fāmili ʻe tō atu. ʻE fiefia Loise. He tafe maʻu pē ʻa e ʻofa. He ko e ʻofa ʻoku haʻu ia mo e meʻa ko e fakamolemole. Haʻu ia mo e meʻa loto māʻulalo. Pea kia koe Loise, naʻa ke lau pē hoʻo kiʻi veesi. Fefine keha anganofo. Manatuʻi ia. Haʻu e sai. Fele ʻa maumau e ngaahi fāmili, ʻikai ke anganofo e hoa. ʻIkai ke toe ha ʻapi he ikiiki ʻo ʻalu ai. Pea ko e fielau, ʻohovale pē ʻeku lanu kehe. Fofonga. ʻIkai ke ne ʻilo hono tala. Fai he folofola. Ko e talangofua ko ē ke fakahinohino ʻa e makatuʻunga. Tō atu. Tupulekina ʻa e melino homo kiʻi fāmili. Feʻofoʻofani. Fakalata. Pea ʻe ʻalu ʻe toki vete pē he mate. Ko ʻene toki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻUhinga e lave ʻaki foʻi veesi, ko tau hē kotoa pē. Fanauʻi mai tangata ki māmani. ʻIkai ke tuʻu mai ha fakakaukau ia ha taha. Ko kita pē, ko kita pē, ko kita pē. Mahuʻinga ʻete fakaongoongo ke talatalanoa e folofola. Kae toto atu. Ko e fakakoloa lahi ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻuhinga e tokanga ʻofa mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu he tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. He ʻoku ʻikai tuku ʻene ʻofeina kitautolu he taimi kotoa pē, aʻu kiate kimoua. Kuo lava fatongia fāmili. Lava fatongia siasi. Teu he ʻOtua mo e ngaahi koloa folofola. ʻA naʻe toki maʻu atu e kiʻi meʻaʻofa. Mahalo he taimi ʻikai ko ha silini. Ka ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Toki foki atu mo e kiʻi Tohi Tapu. Ke mo. Ko homo langa ʻoku fai ʻe tefito ai. Fakafiefia lahi ʻaupito. ʻOku ou tui ko e fiefia lahi ʻa e tokolahi ko ʻenau aʻuaʻu he fononga ʻoku nau fai. Kei tolonga e meʻa ko hono fāmili. ʻIlo pē nautolu hono ʻuhinga. ʻIkai pē toe hiki. ʻA e lau ʻene folofola. He ko e lēsoni fakaʻaho ʻa e ngaahi siasi fakakalisitiane. ʻOku ʻikai ko e tōkaikolo pē. Ka ʻoku uki ke lau. He ʻoku ʻomi ai e fekau. ʻOku ʻomi ai e ngaahi fakahinohino. Lelei mo totonu. He tapa kehekehe. Kau ai e ʻaho ni. Ko hono fāmili fakatefito ai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Tokanga ko homo folofola. Tau fiefia pē he ʻOtua he naʻe ʻikai ke puli tautolu. Fanauʻi mai pē ʻoku mate. Tau ʻilo pē tautolu he. ʻI he ngaahi veesi ʻoku faʻa fakamanatu kiate kitautolu ʻetau fononga ko ē ʻoku fai. ʻIkai ke ha faikehekehe. Loma vahe 3 veesi 23. Fai angahala kotoa pē. Pea ʻi heʻetau tuʻu ko ē he tuʻunga ko ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he ʻOtua. Heʻetau tuʻu ko e angahala kitautolu. Aʻu pē ia ki he ngāue fakalotu. ʻOho pē niʻihi, ngāue fakalotu, teʻeki ai ke tali e makatuʻunga. Teʻeki ai ke fai fanauʻi foʻou. Pea ko e ʻoho ko ia ko e fakaʻofa atu. He kuo pau ke tefito he makatuʻunga, pea toki hōifua mālangi ki ha meʻa pē te te fai, ʻo aʻu ki hono fāmili. ʻAho ko eni. Ko e masiva, ongo ʻaupito, ʻaupito. Ki ha fonua, ki ha ngāueʻanga, ki ha fāmili, ʻikai ke ʻi ai ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ko eni pea mei he ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻuhinga ʻene teuteu ke fai ai hotau fakalave kiate ia. Tau hē holo pē. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Pea takitaha fai pē hono loto. Takitaha afe pē he meʻa ʻoku ne fili mo loto ki ai. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, heʻene ʻilo kitautolu, pea ne teuteu leva ha tokotaha. Ko e lave ko ē ʻa Kalētia, ko e mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Fanongo ki he fakalave naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻA ia ʻoku lave naʻe ʻikai ke tau ngāueʻi ʻe tautolu. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi folofola lahi. Kau ai ʻetau ngaahi veesi lauloto. Ko e kelesi pē kuo tau moʻui mei ai. ʻIkai ke ngāueʻi ia ha taha e foʻi meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku pehē kuo tutuki kitautolu ki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke ko au. Ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Fanongo. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi. Fuʻu tangata motuʻa. ʻIloa ko e motuʻaʻi tangata. Tupu angahala ko ē ʻa e tangata. Ko e ʻuhinga ia ko eni ʻeku talanoa ko eni ʻanenai. Haʻu ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke haʻu ia ke fakamāuʻi ha taha. ʻEne ʻuluaki hoko ko e kakano mai. Tuʻo ua, ʻe ua ʻene haʻu ki he māmani ko eni. ʻUluaki, ʻosi. Ko ʻene foʻi haʻu, ko ʻene foʻi ngāue pē ke fakamoʻui kitautolu. Fai ʻe ia e meʻa ko ē naʻe totonu ke tau fai ʻe tautolu. Haʻu, ʻave tautolu ki he kolosi ʻo pekia. Toʻo hotau fuʻu tangata motuʻa, ʻetau angahala, ʻave ʻo tutuki fakataha mo ia ʻi Kalevale. ʻOsi. Pekia, telio, toetuʻu mai naʻa tau fakamanatu. Toto atu. Hala ke ʻi ai haʻatau kaunga ʻe taha ki hotau fakamoʻui. Hala ke ʻi ai haʻatau kaunga ʻe taha ki hotau fakamoʻui. ʻUhinga ko e fakamamafa pē hotau kiʻi siasi. ʻIkai ke tau kehekehe, pea ʻoku ou tui ʻoku natula pehē pē mo e kau ngāue ʻa e siasi faka-Kalisitiane ʻi he ngaahi siasi kotoa pē. ʻIkai ke toe veiveiua pe toe fakatālaʻa. Mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Fai pē ʻe Sīsū tokotaha ʻa e foʻi ngāue. ʻAi kakano, ko hota fuʻu teunga ia. ʻA ē ʻoku fou mai ai angahala kehekehe. ʻAlu ia mo ia ki Kalevale. Tutuki. Tō atu. Mo ʻene kiʻi himi naʻa tau fanongo ki ai. 114. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Puli kotoa ʻeku angahala. ʻIkai ke ʻi ai ha angahala ia ʻe toe maʻanu hake he ʻofa naʻe fai ʻe Sīsū. Puli kotoa. Foʻi fakalave fakaofo. Fai ʻe Sīsū. Palani he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻotomētiki pē hono fakamonūʻiaʻi ʻa e tangata. ʻOku ʻi ai e meʻa ke fai ʻe he tangata. Pau ke ne tali. Ko ia pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke toe ʻalu ia huohuo ʻi tuʻa fale ʻo e faifekau. Ke maʻu e fakamoʻui. ʻIkai. Pea hangē ko e faʻa meʻa ʻoku mau faʻa fai ko e fakaafe. Fakafetaʻi, ngāue lelei ia. ʻInasi ai kakai kehekehe. Ka ko e meʻa ki he moʻui taʻengata, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻene kaunga ki ai. Ke ne ngāue. Hangē ko ʻeku talanoa ʻoku fai. Kuo pau ke loto lelei. Fakaʻatā hono loto, pea ne fakaafeʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Hō mai. Fakalave ia naʻe fai ʻe he ʻOtua. Fakafoʻou mai ʻa Sīsū Kalaisi. Steven, kae ʻumaʻā Loisi. Fakafetaʻi lahi pē ki he ʻEiki, pea ʻoku ou tui mo toutou fanongo pē ʻi hoʻomo ongo mātuʻa. ʻIkai pē toe kehe. ʻA e meʻa ko ē ʻoku fai fakaʻamu ke mou nofo maʻu ai. Tō atu. Hangē ko ʻeku lave ko ē he mali, ko e toko tolu ia. Fakapapauʻi toko tolu e kaungā fononga. Steven, Loise, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko Sīsū Kalaisi. Te ne hanga pukepuke hoʻomo feʻofoʻofani, kae ʻoua pē kuo ui ʻEiki. Hiki atu mei he māmani ko eni. Lave ʻene fakaʻofa. Tokolahi, ʻikai ke nau anga ʻiloʻi ʻa e foʻi meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Fakakaukau pē nautolu ko e meʻa pē te nau lava. He nofo fāmili. ʻOua naʻa mo tui ki he faʻahinga meʻa ko ia. ʻIkai ke mo lava ʻe moua ke tauhi kimoua ke mo nofo maʻu he meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Ko e hoko mai pē ʻa e tokotaha ko ē naʻe teuteu ke hoko ko e makatuʻunga he nofo fāmili. Mo fakapapauʻi nofo loto ʻiate kimoua. Fakalata. Fakalata ia meʻa ko e nofo fāmili. Ko au mo hoku hoa kuo ma aʻu eni ʻo taki taʻu ʻe 70 tupu. 76 hoku hoa, kau 72 au. Lahi hoku hoa ʻia au. Ko e tō atu. Naʻe ʻikai ke pehē naʻa ku toki tali ʻa Sīsū kuo u taʻu 30. Mani. Mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Toki ʻiloʻi lelei, tā ko e ifo e meʻa ko e nofo fāmili. Ke fakapapauʻi tefito ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e hā e foʻi pea ʻoku talamai ʻe he ʻEiki he Tohi Tapu. Tulituli kita. Kapau ʻoku faikehekehe ia mo ha toe taha ʻi māmani, fai ʻe koe e meʻa ʻoku tala he Tohi Tapu. Ē, Loise, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te mo ongoʻi tā ko e meʻa fakafiefia ʻa e fāmili ʻi he ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, ko Sīsū ia ʻoku ne ʻomi e meʻa kotoa pē. Faingataʻa ki he tokolahi, te u ʻalu ʻo feinga paʻanga mo e meʻa. Sai pē ia. Ka ko eni ʻoku ou tala atu, ka maʻu e paʻanga, mavahe meia Sīsū. Ko e fakatuʻutāmaki atu e paʻanga. ʻE hoko ia ko homo maumauʻanga. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Ngāue naʻe fai ʻe Sīsū heʻikai toe ua. Ko ʻene fakaʻamu pē ke tau aʻu. Hangē pē ko e talanoa ko ē ʻoku fai he folofola. Kuo pau ke ʻi ai e ʻaho ʻe toe haʻu ʻa Sīsū. Ke hā? Ke ʻave hono kakai. Ko ia fuʻu ʻapi ʻoku ʻosi teuteu. ʻOku tuai pē ʻene haʻu ʻana, ko ʻene ʻofa he faʻahinga ʻo e tangata. Fakaʻamu ko ē ke mateuteu hono kakai, koeʻuhi ko hono puleʻanga. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻene haʻu ʻana pekia ko haʻane angahala, pe ko ha foʻi tuʻutuʻuni fakatuʻupakē. Ka ko e ʻuhinga ʻene pekia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai kiate kitautolu. Fakalelei ai ʻa ʻetau meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea ʻoku tau, ʻa ia ko e foʻi pekia ko eni talanoa ki ai ko eni, pea ʻoku ʻi ai e lave ki ai ʻa Loma, vahe 6, veesi 6. Naʻa meimei natula tatau pē mo Kalētia vahe 2. He ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ni. ʻA e hā? Naʻe kaungā kalusefai mo ia ʻa e motuʻa tangata ʻo tautolu kotoa pē. Koeʻuhi ke hā? Kaʻanga. Fanongo. Kaʻanga sino angahala ia. He ka ʻikai, ʻe fai pē mali ia he fuʻu sino angahala, ʻatamai, mo e anga e ngaahi loto kehekehe. Ko e tala mai, mālie ʻaupito e ʻaposetolo ē mo ʻene talatala moʻoni ʻa e ngaahi meʻa kuo ʻosi fou ai ʻene moʻui ʻana. Kelesi, fakalata atu. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua ʻe kehe atu. Ko hoʻo tauhi fāmili, Steven, ʻe kehe atu he ʻia Kalaisi. Mo talangofua kakato ki heʻene fakahinohino. Tō atu. Te ke pāhia he fakafetaʻi mo e fakamālō ʻa Loise. ʻEku monūʻia he mali mo koe. Tō atu ʻaupito. ʻOua ʻe tuku e tokanga ke lau hoʻomo folofola. Te ke toe tui koe, ʻoua te mo toe tui moua ki ai. Ko e mo mali foʻou ko eni te mo sio he natula kehekehe ʻa e fili. Homo kaungāmeʻa, ē? Steven, tau ō ki, ke loi ka toe hoko atu ha ui pē. ʻO leva ke u kiʻi ʻalu kia Loise. He te nau pehē mai, te ʻalu ʻo poaki, pea tanga ʻio, kuo kehe eni ia taimi. Ko e kiʻi foʻi hiva naʻe faʻa ʻi he tangataʻeiki ko eni, manako ai. ʻI foʻi hiva pē naʻe faʻa fai he kamataʻanga. ʻIkai ke toe ʻilo ʻe he toʻutupu ʻe ʻaho ni. ʻUhinga ki he siasi. Ko e liliu foʻou kuo hoko kia au. Heʻeku feohi mo Sīsū. Ko e feohi mo Sīsū, ʻikai ko ha foʻi talanoa pē ia. Pe ko hono ʻai ʻe taha, tali ʻo Sīsū. ʻOku ʻikai ko ha foʻi talanoa pē ia pea ʻosi. Ko ʻete pauʻia ai ʻoku te feohi tuʻumaʻu mo Sīsū. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻoku ueʻa. ʻOku mahino. ʻE mahino ia mo kiʻi fāmili. ʻUluaki pē ko e heko tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua. Pea mo hono finangalo. Pea hoko mo kiʻi fāmili. Hangē ko e lea ʻa Paula kia Tīmote. Neongo ʻosi kei siʻi ʻa Tīmote. Kae talaange ʻe Paula, ʻai ke ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Neongo kei siʻi pea kei talavou ʻa Paula. ʻA Tīmote. Ka kuo ʻalu ʻene moʻui ʻana ʻo tō atu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻete fakalotolahi ko ē ʻa Paula. Tīmote, ʻai ke ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. ʻE lava pē ke u pehē atu. Ke pehē homo kiʻi fāmili. Steven, pea pehē kia koe Loise. ʻAi ke mo hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Fuʻu fiemaʻu ʻaupito he ʻOtua. ke mahino ʻoku ʻikai ke, ko e fakasīpingaʻi ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ko ha meʻa pē ia ha kau tangataʻeiki, pe ko ha kau fineʻeiki. Foʻi mataʻikoloa ia ʻe ngāueʻaki ia ʻe he ʻEiki. Hangē ko eni ko moua. Ko e hā e meʻa taʻe hanga ai he ʻEiki ʻo fakamonūʻia homo kiʻi fāmili? Kapau te mo foufou, totonu pē moua fakahinohino ʻoku fai ʻe he Tohi Tapu. Ko e pau ʻe pau. ʻE taimi ʻoku faʻa fehālaaki e akonaki ia ʻa e kau matuʻotuʻa. Fakatatau pē ko honau loto. Ki he ʻEiki, ko e taimi lahi ia ʻoku kehe ʻene fakahinohino ʻana ha meʻa ke tupulekina e feʻofoʻofani mo e meʻa. Kehe ia mo ʻete fakakaukau. Ka te kātaki pē kita luelue heʻene fakahinohino. Ko e pau ʻe pau. Faʻa lea, fakamanatu e feohi ʻa Sīsū mo ʻene kiʻi kau ako. Pea ko ʻene ʻekeʻi ko ē ia pe ko e hā ʻenau lau. Pea ko Pita pē ʻoku muʻa ki ʻolunga. ʻOku tau ʻilo pē ʻe tautolu e natula ʻo Pita. Tango e Mīsaia. Pea ʻosi pē foʻi fehuʻi pea talaange leva ʻe Sīsū. ʻOku ou tui pē mahalo ne ʻafioʻi pē he ʻEiki. Ko e mālie fakamatala ia. Ka ko hono ʻalunga ʻona. ʻIkai ke nau manako nautolu. Hangē ko eni ko e lave ko eni ʻa ʻAisea 53. Ko hai kuo ne tui ki heʻetau ongoongo? Pea naʻe tatala kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? Naʻa ne tupu tonu ʻi hono ʻao, kae hangē ha lito pē, ʻikai ke manakoa ia. Pea ko e ʻuhinga naʻe kalusefai ai. Natula pehē pē lotu moʻoni. ʻIkai ke manako ʻe fakakataʻi. Manako e lotu ia ke kiʻi ʻai pē ha meʻa faingofua. Faingofua pē kia Sīsū. Foʻi ʻalunga ia. Pea talaange leva ʻe Sīsū, ko au te u ʻalu ki Selusalema. Pea ko ʻeku ʻalu ko ē ki Selusalema, ʻe lahi ʻa hoku fakamamahiʻi. He mātuʻa, ko e talanoa eni ko ē ʻa e folofola. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kau falalaʻanga ko ē lotu Siu, kau taulaʻeiki, kau Fālesi, te nau fakamamahiʻi au, pea aʻu pē nau kalusefai. Puna ki ʻolunga Pita. ʻIkai, ʻikai ke hoko ia. Ki heʻetau fakakaukau, tōtō atu ʻa Pita. Feingaʻi ke maluʻi e ʻEiki. Hala ia ki he ʻEiki. Foʻi tafoki pē ko ē ʻa Sīsū pehē mai, tuʻu ki mui Sētane. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku talanoa ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. Pe ʻoku fehālaaki ʻa e folofola mo ʻete fakakaukau. Kātaki. Luelue pē kita he meʻa ko ē ʻoku tala mai. Te ʻilo ʻe kita hono lelei. Tuʻu ki mui Sētane, pea ne ʻai foʻi lea ko eni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa fakaeʻotua ʻoku hanga ki ai ho loto, ʻa ia ʻoku ke lea mai ʻaki. Ko e meʻa fakaetangata. ʻOku fakaofo e foʻi tali ia. Fakaofo ʻaupito. ʻIkai ke tatau ʻa e fakakaukau ia ʻa e kau muimui mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku tau fai ʻe tautolu, ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu, ko e ngaahi fakakaukau fakaetangata pē. Pea ʻoku totonu ke tau tokanga lahi ʻo aʻu ki heʻetau failotu. He ko e ʻuhinga ena e haʻu ʻa Sīsū. Ko e fuʻu foʻi fakalelei lotu. ʻA eni ʻoku tau ʻuhinga ki ai, pau e makatuʻunga, kae hao mei he fakaetangataʻi e lotu. Pea tau ʻalu siʻi tō atu, ka kapau te tau fakaongoongo, hangē ko e lea ko eni fai ʻe he ʻOtua kia Pita. ʻIkai ko ha meʻa fakaʻotua ena ia, ko hoʻo fuʻu fakakaukau pē ʻau. Mahalo mo e ʻai ke sio ʻa e kakai, ke pehē ʻoku tōtō atu ho tokanga mai kiate au. Tuku ki mui Sētane. Ko e mahuʻinga ia ʻo e hoko maʻa Sīsū. Ko e mahuʻinga ia ʻo e folofola ke fakamaama ʻaki kitautolu ki he meʻa kotoa pē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga tautolu ki ai. Ko e hā e ʻuhinga? He ʻe toe haʻu. ʻE toe haʻu. Pea ko ʻene toe haʻu, he ʻoku ʻi ai ʻene tokonaki. Fakamolemole atu. Pea ko ʻene tokonaki koeʻuhi ke maluʻi kitautolu. Ne hanga ʻo ʻave ʻetau angahala, tutuki fakataha mo ia ʻi Kalevale. Fakamaʻa, fakaʻaufuli ʻa ʻetau moʻui. Pea ʻoku ʻatā ia ki ha taha pē. Ava e matapā, makatuʻunga ʻene fakaafe ʻa e fuʻu ʻofa ko ia ki heʻene moʻui. Ko e ʻaho ko ē haʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Pau e pau. ʻE Sitiveni, kae ʻumaʻā Loisi, pea mo kitautolu kātoa. Ka ʻi ai haʻatau tutuku mei heni, ko ʻeku fakaʻamu mo ʻeku kole, ʻoku ʻikai ko ʻetau fiefia pē koeʻuhi ko e ongo tamaiki ni. Kuo lava ʻa e fāmili foʻou, ka ke foki, fakapapauʻi muʻa ʻoku ke tali ʻa Sīsū. Pe ko e hā e siasi ʻoku ke kau ki ai, ko e foʻi kī, tali ʻa Sīsū, pea ke nofo maʻu ai. ʻOua te ke toe ʻalu holo mo e fakahela ki he kakai te ke ʻalu atu ʻo ke nofo honau malumalu. Fakahela lahi ia. He te ke ʻalu mo siasi ki ha siasi ʻe taha, ʻoku ou tui au te ke ʻalu koe ko hoʻo taʻefiemālie ho faifekau. Fakapapauʻi hoʻo tali ʻa Sīsū, nofo maʻu ho siasi. Teuteu ai ki heʻene hāʻele mai. Ko e meʻa pē ʻoku ne fiemaʻu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fai ʻetau ngāue, ngaahi langa ʻoku fai. Kau he kiʻi siasi ni ʻa hono fakakata ʻaki he lī paʻanga. Fuʻu meʻa ʻoku pau ke fai. He ko e lava ʻa e fale ni, ko e lī paʻanga naʻe fiu feingaʻi ke totongi. Ka ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻai ai? Ko eni ʻoku ifo ai ʻetau fakataha ko eni. Kuo pau ke fai ia. Tā ia heni. Hafua e lili. Kapau leva ko ia, ʻe fēfē leva ʻetau meʻa ʻoku fai? Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻetau haʻu fakatahataha koeʻuhi ko e kiʻi fāmili foʻou. Kau ai pē maʻu hotau akonaki. Ko e hā e siasi ʻoku kau ai? Poupou mālohi. He funga, ʻo ʻosi ʻiloʻi kuo ke fanauʻi foʻou. Uēsiliana, foʻi kī ʻoku kei tatau ai pē. Fanauʻi foʻou. Pe ko e hā e siasi ʻoku ke kau ki ai? ʻOku tau taha ai. Haʻu e fakalata. ʻOku ou tui naʻa ku talanoa heni heʻeku malanga heni. ʻEku faʻa ʻai ange eni. Ko e ʻai e kiʻi foʻi lea ko eni. Ko au ʻoku ou ʻi he funga vaka kehe. Pea ʻoku ou tuʻu ko ē ʻo fai ʻeku lea ʻo tala. ʻOku ʻikai ke u tui au ki he foʻi lea ko ia. Kapau ʻoku Uēsiliana, ʻoku loto e Uēsiliana ia ko e funga vaka ko ia ko hai ʻoku tefito ai. He ʻoku ou tui ko e Uēsiliana kaveinga Sīsū. Pea ko ʻetau fepoupouaki tefito ʻia Sīsū. Tuku kehe kapau naʻa ku kau nautolu siasi Sētane. Tonu e fungavaka ke hē ia. Ka ko ʻeku ʻuhinga, taimi ʻoku tau fakatahataha ai kau Kalisitiane, ko e hau e ifo, ʻa e pau ko ē ʻetau ʻi he makatuʻunga. Ifo leva e feohi, ko ʻetau ʻai ko ē toe fakafungavaka kehe ʻoku ʻāsili ai pē ʻa e lau siasi. ʻOku ou faʻa muʻa ke taʻofi. Tau taha he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi ʻa hotau ivi he fai ngāue ʻa e ʻEiki ki ha lelei maʻa ha kakai kehe. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻetau anuanu he fuʻu faingamālie ko eni. Ko e foʻi sīpinga naʻe ʻai ʻe Sīsū Kalaisi. Pekia, naʻe ʻikai ko haʻane angahala, ka koeʻuhi ko kitautolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Talamonū atu. Pea tautautefito kiate koe Steven mo e fatongia mafamafa ʻoku ke pole ke fou atu ai ʻi homo kiʻi fāmili. ʻOku ou kole pē ʻaku, mahuʻinga ʻaupito kapau ʻe toki foaki atu e kiʻi meʻaʻofa ko ia. Mahuʻinga, nofo ki ai. Lau. ʻIkai ke ʻatu ia ko e ʻuhinga ke ʻave teuteu fale ʻaki. Hilihili pē he tēpile, ʻikai ko e ʻatu ke ke lau. Mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga, te faʻa ʻalu ki he feituʻu ni matamatalelei tuku mai Tohi Tapu. Kei maʻa lelei. Ko e hā e ʻuhinga ʻene maʻa, ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ia. Fakamolemole. Kae kehe, fakatauange ki he ʻEiki, manatuʻi, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, taha pē kaveinga naʻe haʻu ai. Ke fakahaofi kitautolu mei he ʻauha. Pe ko e tō ki heli. Ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Tokanga ki ai, fakapapau tali ʻa Sīsū. Tokanga ki heʻene folofola lau fakaʻaho. Tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, ʻoku ou tui ʻoku feʻunga e fakahohaʻa ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ke fakakakato. ʻĒmeni. Folofola himi, fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi pea mo hotau ʻOtua he houa ko eni. 415 himi, 415, mou meʻa hake ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he laʻā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka taʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē, he pā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau, te u hao pē ka taʻi ai, Sīsū ē. ʻofaʻanga koe, Sīsū ē. He toʻu takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē ka taʻi ai, Sīsū ē. ʻEiki, ʻoku mau kau fakataha pē pea mo e Saame kuo mau hiva ʻaki, ʻikai pē toe liliu, ko e ʻAfiona pē. Pe ko e hā ʻemau meʻa ʻoku fai, feituʻu ʻoku mau nofo ai, ʻe fakalata pē ia. ʻIkai pē toe liliu, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Pea ka ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻAfiona, ʻikai ke moʻoni e lau ia ko eni ʻa e punake. ʻIkai ke maʻu ʻa e fakaʻofoʻofa ia ʻo ha faʻahinga meʻa ʻoku mau fai, koeʻuhi ko e mavahe ʻa e ʻAfiona mei ai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, Sīsū, tongiʻi ia homau loto kātoa ʻo e fakatahaʻanga ni, kae tautautefito ki he ongo kiʻi tamaiki. Mau ʻilo pē ʻe foʻou ʻa e ʻalunga, kae fakafetaʻi ko e ʻAfiona ena. Kuo ke hoko mai ke takimuʻa ʻia naua he meʻa kotoa pē. ʻE hoko meʻa ia ko eni ʻoku talanoa mālie mai ki ai e punake. Fakalata ʻa e nofo, ko e foʻi kī ʻoku kei tatau ai pē. Sīsū, ke pehē muʻa, maʻu ai pē hoʻo fakamalumalu, fai ʻi he kiʻi fale foʻou ko eni, ʻoku mau falala ʻaupito, ʻaupito ki he fokotuʻutuʻu kuo ke fai, ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani, pea ke tokoni ʻo fakaaʻuaʻu ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki ho finangalo. ʻE foʻou e meʻa lahi. Fakafetaʻi ko e taukei, ʻikai toe ha taha ia ʻe tatau mo e ʻAfiona, ʻe Sīsū Kalaisi. Vali taʻataʻa mai ʻena kiʻi moʻui, pea pehē kiate kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Fakatapui kimautolu. ʻIkai ke ngalo he houʻeiki. He ʻoku mau tatau kotoa pē, neongo ʻa e tuʻunga ʻoku na ʻi ai. Mau kole pē Sīsū, hoʻo kelesi, fakatupulekina ia ʻiate kinautolu. Langilangi ʻa e ʻAfiona ʻi he toʻo fatongia ʻoku ke fai, ʻi he lakanga kuo ke fakakoloaʻaki kinautolu. Tāpuekina mai kimautolu kotoa pē mo e fakakakato fatongia ʻoku toe, ke kei fakahōifua meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. Lotu ia mo e tuʻamelie ki he ʻAfiona. Mau fai kotoa eni ho huafa, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu kotoa pē he ʻaho ni ʻo na hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea ʻoku ou kole ke tau pasipasi fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻE lava pea ikuna ʻa e folofola kuo tōkaki, ʻo ʻikai ngata ʻi he houʻeiki, kae pehē ki he ongo meʻa mali, pea ʻinasi ai ʻa e kāinga Tonga kotoa pē kuo tau tefua ʻi he ʻapi ko Fetuʻu pongipongi. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu ne ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā ke u fakahoko atu pē ʻa e tuʻasila ko eni, ʻa ia ʻe fakahoko ki ai ʻa e venue hili pē ko ia ʻa ʻetau mātuku pea mei heni. Fakatokangaʻi ange, ko e 4:30 ko e taimi ʻoku fiemaʻu ke tau ʻi he Star Palace, fika 15 ʻo e Railway Parade, Fairfield. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ki ha taha ʻiate kimoutolu kāinga Tonga ʻa e fale ko eni, fika 15 ʻo e Railway Parade ʻi Fairfield pē. Taimi 4:30, fakaʻamu e ongo fāmili kuo nau maau ki ai ke talitali kimoutolu. Ko ia ka ʻoku ke fie ʻatā atu ia ka ko koe ʻoku ke lava mai he ongo fāmili, ʻoku ou tui ko e siasi pē, te nau kiʻi tatali siʻi hifo pē heni, koeʻuhi ko ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni, pea hili ko ia pea tau toki tulituli atu. Ko koe ʻa e ongo fāmili, ʻoku ou tui ʻoku ʻatā ia ke mou lava atu moutolu, koeʻuhi he ʻoku vave pē ʻa ʻetau taimi ka tau fakataha ki ai. Mālō ʻaupito kāinga Tonga, ʻoku mou lava mai ke fakakakato ʻa hotau ngaahi fatongia kotoa pē, koeʻuhi ko e mali ko eni. Ka ʻoku ou puke ʻa e faingamālie ko eni, ke fakafofonga atu ʻa e kotoa ʻo e kau tangataʻeiki faifekau, kiate koe tangataʻeiki palesiteni, ʻi he koloa lelei, koloa moʻoni, ʻoku ke tuku ʻo fakakoloaʻaki ʻa e houʻeiki kae ʻumaʻā e ongo meʻa mali, pea ʻinasi ai pea mo e siasi, pea mo e ongo fāmili. ʻIkai ke, ʻikai ke u toe lave lōloa, ʻoku ou tui kuo mou ʻosi maʻu pē he siasi ʻa e tuʻasila ko eni, fakaʻamu pē ke tau ʻi ai ʻi he 4:30, fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē, ʻe he faifekau sea vahenga Vavaʻu, Patelisi Mapapālangi, kae ʻumaʻā e toketā, kia Maea-Kafa, pea pehē kia Silipa. ʻOku ou tui ko e taimi 4:30, ʻoku ou tui kuo mou ʻosi maʻu pē ʻa e feituʻu ko eni. Kiʻi meʻa fakaʻosi pē, fie fakahoko atu kiate kitautolu ʻa e siasi, fekauʻaki ko ia pea mo e uike ko eni ʻapongipongi, ʻe fakahoko pē ʻi heni ʻi Fetuʻu pongipongi ni ʻi he taimi 7. Fakatokangaʻi ange ko e uike lotu te tau fai, ʻe tataki ia ʻe Kolisi Tutuku Lavengamālie. Pea hili ko eni te u fakahoko atu ʻa e ngaahi ʻaho, pea mo kinautolu ʻoku nau tataki ʻa e uike lotu. Kātoa pea mo e siasi, ʻe fakahoko ia ʻi he taimi 7 efiafi. Pea ʻi he lolotonga ko ia ʻo ʻetau uike lotu, ʻa ia ʻe ngata pē ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. ʻE toki fakahoko atu ai ʻe he palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e ngaahi ouau ko ia ki he malangaʻi pea mo e taimi hotau ʻaho ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ko e vahevahe ko ia ki he failotu, fakahoko pē ʻi he taimi 7 efiafi, ʻa ia ko kinautolu eni. ʻAho Mōnite 22, fakahoko ia ʻe Faifekau Toketā Paula Lātapu, taimi 7. ʻAho Tūsite ʻaho 23 ʻo ʻEpeleli, fakahoko ia ʻe he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Tīkoni Tēvita Mapapālangi. ʻAho Pulelulu, fakahoko ia, ʻaho Pulelulu ʻaho 24, fakahoko ia ʻe he Tīkoni Ikuna Fīnau, Tīkoni Tokoni Faihiva Lahi ʻa e Siasi. ʻAho Tuʻapulelulu, ʻe fakahoko ia, tāpuni ai ʻetau uike lotu, fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo e Kolisi Tutuku, Faifekau Filise Palu. Kae kehe, ko ʻetau fanga kiʻi tuʻutuʻuni pē ia ki he uike kahaʻu, te u fakakakato atu ʻi heʻetau uike lotu ko ia ʻo e uike kahaʻu, ʻa ʻetau fakakakato ko ia ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Siasi. Ko hono fakakakatoa, ʻIo, fakamolemole. ʻOku malangaʻi ʻi he ʻaho Tokonaki ʻi he taimi 11. Taimi 11 pē ʻi he fetuʻu pongipongi ni, ʻe fakahoko ai ʻa e malangaʻi ko ia ʻo e ako tutuku ko ia ʻo e Kolisi Lavengamālie. Ko koe kotoa pē naʻa ke ako he Kolisi Lavengamālie, ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou lava kotoa mai ki he malanga ko ia Kolisi Tutuku. Fakahoko atu ia he tangataʻeiki faifekau sea, Faifekau ʻOtuhiva Mapapālangi. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, ka mou tulituli atu koeʻuhi ko e 4:30, ʻoku ou tui kuo ʻosi fakahoko atu Star Palace, fika 15, Railway Parade, Fairfield. Ko ia fakamolemole, ka mou lava atu leva ki ai, tau toki fetaulaki ki ai. Ko koe ʻoku ke ʻosi feʻunga pē koe ʻi he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho, ka ʻoku ke fie lava atu pē koe ki homou ʻapi, ʻatā lelei pē. ʻOku ʻi ai e fakaafe ʻa e fāmili, koeʻuhi ke mou lava mai ki ai. Mālō ʻaupito. Ka mou lava atu ki he tau toki fetaulaki ki ai. Mālō. ʻIo, mālō.